Demat. Un devezh korv o kregiñ c'hoazh quoi. Adarre hag adarre. Vel boaz. Hor buhez a oa trist. Bep devezh e c'hoarveze ar memes tra, koulz lâret netra. Erru-remp el lise, kentel, ehan, kentel. Hag an dra-se, diboe penn kentañ hor buhez. Omp unan e oamp bepred. Ar santimant hon oa bet tasmañchoù el lise-mañ. Spontus oa bevañ se en un doare pemdeziek. Huñvreal a raemp eus ur cheñchamant, met evel atav ne oa netra a c'hallfemp ober, netra a c'hoarveze. Tost mignon ebet, dianavezet gant darn vrasañ an dud. Ne cheñchfe netra ma fer pegen dipitus eo. Ya. Oh ouais. Tout. Emañ Voltaire meus klasad met digrevus boazon peseurt traoù. Ah, setu ur kemad petra a lârfes ma teufent asambles e bar d'an egez? Oh, na bolenn ebet on piv debriñ par pas. Tristi ar self neuze? Ok. Cool. Spontus eo bezañ ken dianavezet. Soñjit 'ta, memes Nolwenn hag a zo en em klasad n'anavez ket ac'hanomp. Skuizh on eus ar vuhez bourrodus-mañ. Ah ya, ret eo deomp ober un dra bennak a-benn bezañ anavezet el lise n'hall ket chom mod-se. Memes un dra fall ma'z eo dav. Ret eo lazhañ Nolwenn! Ne vutunemp ket, ar pezh a laka ac'hanomp c'hoazh muioc'h a-gostez el lise-mañ. E-pad an ehanoù e chomemp monter, azezet, hep komz peurliesañ. Borodus e oa, hon buhez a oa borodus. Ur mennozh hon oa, un dra spontus. Gouzout a raemp e oa er sal skianchoù un ampoezon, ar cyanur, hag a oa du-se nemet evit ober taolioù-arnod dañjerus. Tenn a rae ouzh holen pe sukr, neuze e vefe bet aes deomp lakaat e-barzh gwerenn Nolwenn er self un tammig deus outañ, trawalc'h evit lazhañ anezhi. Il y a des trucs qui sont sur mon portable, je comprends pas. Il est en train de filmer Laurent et tout. Sell 'ta, Joanne. Ya. El lise oa ar merc'hed-se? Boa morse merzet, met spontus eo ar pezh o deus graet da Nolwenn. Marvet eo Pokezini? Setu an teir, ur sizhunvezh war-lerc'h, erruet 'ba ti ar re sot, 'ba Gourmelin. Ur prosez zo bet evit muntr Nolwenn, evel-just oamp bet tamallet, met dre oamp ket c'hoazh 18 bloaz hag e oamp bet barnet evel tud sot, e oamp bet kaset diouzhtu 'ba Gourmelin. Met memes du-se, trist istor, den ebet na verze ac'hanomp. Dibosupl e oa d'an dud teurel evezh diouzhomp ur wech en o buhez, met petra ober? Eh, soñjit 'ta, Nolwenn gwerzhañ tamm al lise zo marvet, ur pouez nebeutoc'h evit an holl. Ya, bremañ en em santan gwelloc'h el lise dibaoe m'eo marv. A-raok 'moa aon treuziñ an trepasoù pa oa aze. Soñj ho peus d'an trouz-red a lavare doa lazhet un den peogwir n'en doa ket paeet anezhi evit an dramm. Spontus eo. Ya, ar merc'hed o deus lezenn Nolwenn a zo evidon harozez el lise. Ya, du on ganit, trugarez dezho.